Malɛ ji̱ Kuɔth, canɛ ben kɛ mal kä ŋi̱i̱c ɛn dhiecdiɛn canɛ thia̱k kɛ cuɔp kä guut jokä. Ɛn walɛ ɛ title mi cɛ lar i̱ Two Eternities ki do̱raari da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn bi kɔn ɛ ku bɛ liŋ ɔni kɛ do̱raari tin ti ci kɔn tekɛ mi tɔt i̱ canɛ dee ŋa̱c thi̱n mɛth kɛ ɣöö canɛ ruac kɛ kui̱ judgment. But ɛ tɛni ɛ do̱raari tin ti bi kɔn kɛ kulɛ go̱rɛ mi te do̱raari da̱ŋ rɛw. Ɛ do̱raari mith bi te thi̱n ɔni. So jɛn dɔ̱ŋ banɛ bɛ liŋ ɔni kɛ dämandan i̱ David ɛn ci kɔn luäk rɛy jokä kɛɛliw. Kɛ ŋi̱i̱cɛ te kɔn thi̱n ɛ kɛ thuɔ̱kdan kɛ quarter ɛn rɛwdɛ. Kä jɛn ruɔ̱n walɛ kä mi ruac kɔn kɛ kui̱ gɛm kɛ min di̱i̱t. Ci kɔn kulɛ cop kä guudɛ kä ɣöö loc Kuoth ŋuani diaal dupnikiɛn kiɛ gɔɔydiɛn ci kɔn liŋ pan ɣöö ci jiɛɛk. Cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk jiec kɛ the second time. Mi ca kuën kɔn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci guudiɛn cɛ ku cop kä ɣöö do̱raari da̱ŋ rɛw tin banɛ bi jek. In the end, one of two eternities await all of us. Kɛ guudiɛn kɛnɛ diaal ɛ ti whether nhɔk kɔn ɛ ki ci kɔn ɛ nhɔk. Bɛ yik tekɛ mik. Tekɛ mi cɔal i̱ Pascal wages ɛn ɣöö tëë nɛy den dɔ̱ŋ ci ŋäth dɔ̱ŋ Kuoth ɛ thuɔ̱k ɛ thi̱n. But nɛy den ŋäth Kuoth ca wee thilɛ kɛ mi bi kɛn ɛ lose anyway ɣöö mi cɛ ku tuɔɔk ɣöö nɛnɛ thilɛ guur ɣɔaa kiɛ thilɛ Kuoth mi bi ben. At the end ɣöö ŋäth kɛn something, thilɛ mi bɛ take away from them. But mi kulɛ wä wiaa thuɔ̱k ɣöö bɛ ben in Kuoth kiɛ ti Kuoth tëë thi̱n. Bɛ kulɛ mi tëë di̱t i̱ kɛn nɛy tin kɛn ɛ go̱r ɣöö bi ruac Kuɔth ɛ thuɔ̱k ɛmɛ bi kɛn ɛ liŋ kiɛ bi kɛn ɛ la̱t lät. Bɛ yik tekɛ muɔ̱th lɛc kɛn ɛ wiee mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So ɛn i̱ wanɛ jɛ ɣöö banɛ tekɛ do̱raar ɛn gɔaa ɛn lon rɔɔdɛ. Ɛn i̱ welcome brother ci lɔcda tɛth kɛ ɛn gua̱a̱th ci ŋunɛ. An ciök ɛn tit kɔn ɛ kui̱dan. Tëëkɛ jɛ news cio̱kä jɛn da̱ŋ rɛw dɛ kɛl bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛnɛ ŋuandiɛn. Ɛn i̱ liak tekɛ gua̱ndan, ber yɛn i̱ yiëë Kuɔth, ci lɔcda tɛth. Thank you. Gɔaa, cä Kuoth lɔc liak mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th ci jɔk mi käm kɔn kɛ cäŋ in ŋuan, kɛ cäŋ in dhiecdiɛn, sorry. Min ca gɔ̱r i̱ do̱raari da̱ŋ rɛw. Kɛn kɔn riɛth ɛlɔ̱ŋ diɛ lar kɔn bä mi ca wä do̱raar da̱ŋ rɛw. Ɛ tëk in do̱raar kɛnɛ lia̱a̱ in do̱raar. Kɛn rɛw tini kɛ guut nhöök kɛ juac nhöök kä Kuɔth kɛ gua̱a̱th in jɔak. Bikɛ dhil pɛn guäthnikiɛn. Gua̱a̱th in wä kɔn kɛ wä ɛ rɛth kɔn. Go̱o̱rɛ jɛ bä kɔn kuën ciök titini. Mi wä kɔn kɛ rin ca gɔ̱r i̱ do̱raari da̱ŋ rɛw. Mɛlɛ kɛ ciök 4 bɛth 1. Dɔ̱ŋ ti kɛ Baibul bi lɛp. Mɛlɛ kɛ ciök 4 kuɛ la bɛth in kɛliɛn. Aŋu ca lat thin ɔ? Ya, kä mɛlɛ kɛ ciök 4. Bɛth in kɛliɛn ca lar kä cu Kuoth Nhial lar wee wa wee nɛnɛ. Ci cäŋ ben. Cäŋ in ba nɛy diaal tin ji̱ liakä kɛnɛ tin lat kɛ jiɛk waŋ. Ci ni kɛ taŋ. Ɛn cäŋ ɛmɔ bikɛ pɛt a bɛ thil kɛl duth kɛ kɛ. Mɛn wä kä bɛth 2 kä yɛn nɛy tin luɔth kɛ ciötdä. Kɛ buɔ̱m luäŋädɛ lɛp ce̱tkɛ cäŋ mi buɔy lɛpdɛ. Bia wä raar yuɔ̱ɔ̱r rɔ ce̱tkɛ kɔl mi tuk. Mɛ pal. Lo̱ckɔ tɛth Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ gɔɔydu kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaacdu mi di̱i̱t nyɔk nyuth nɛy koci ni ben kä cäŋ di̱i̱t. Luäk nɛy gua̱a̱r di̱n kɛ buɔ̱m yiëëkädu min gɔaa kɛ bɛ cɛr kɛ lɛp kɛ bɛ nyuɛ̈nda woc kɛ bak kɛ luäŋ kɛ kap bak kɛ luäŋ kɛ mal anɛy kɛ bɛ do̱raari kɛ gɔw kɛ kɔ. Luäŋ nɛy kɛ bak kɛ kui̱c in lurɔ gua̱a̱r di̱n in ci nyuɔth kɔ gua̱a̱r di̱n nɛn kä kɛn do̱raari da̱ŋ rɛw tin. Kɛ ruacdu min ci lar ɛ thuɔ̱k ni ciaŋ kɛ wee. Wäth kɛ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ luaŋ yiëëk min gɔaa kɛ ciöt Yecu Kuäär. Amen. Do̱raari da̱ŋ rɛw kä ŋuni. Mi ca wee te kɔn kɛ do̱raari da̱ŋ rɛw. Mi ca wee do̱raar mi te thi̱n, mi bi te thi̱n, mi ci bi bath. Mi ci bi te thi̱n ɛmɛni cäŋ kɛl. Mi bi te thi̱n ɛmɛni cäŋ kɛl. Kɛn kɔn ti diaal kuɛn. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ kuɛn kä ruac Kuɔth in cak. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ kuɛn kä Korinth rɛwdɛ ciök 5 bɛth in 6. Korinth rɛwdɛ Ciök 5 bɛ̈th 10. Tëë ruac mi a ca kuën kɔn. Ci bɛ̈th 10 a lar nɛnɛ kɛ ɣöö bi kɔn diaal dhil jɔɔc nhiam kam luɔ̱k Kritho. Kɛ ɣöö dee ram a jek kɛ min cɛ lɛt kä puɔ̱ny mi gɔaa kiɛ mi jiɛɛk. Ji̱ Rom ciök 14 bɛ̈th 10 kɛn bɛ̈th 11. Ciök ɛn 14diɛn bɛ̈th 10 kɛnɛ bɛ̈th mi 11diɛn. Ɛŋu wä luk wi̱i̱ gat dämuɔɔrɔ? Kä ji̱n ɛŋu latdi dämuɔɔr cɔɔrɔ? Kɛ ɣöö bi kɔn diaal cuɔ̱ŋ nhiam kɔam luɔk. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r ce̱tkɛ min tëkä lar Kuäär ni Kuoth Nhial. Bi mual diaal rɔ guŋ nhiamdɛ kä bi lëë diaal Kuoth jak. I̱ ɛ jɛn gua̱a̱mɔ kärɔadɛ. A kɔn mɛnɛ namɛ wä kä Nyuuth ciök 22 bɛ̈th 11 wä kä bɛ̈th 15. Nyuuth ciök 22 bɛ̈th 11 wä kä bɛ̈th 15 ba jɛn ca kuën kɔn thi̱n. Ɛ jɛn nɛnɛ. Kä cua kɔm kuäärä mi bo̱r mi di̱i̱t kɛn ram mi nyuuth ti nɛn. Cu piny kɛn nɛr bar nhiam. Kä cua thil gua̱a̱th kɛ kui̱diɛ. Kä cua nɛy tin ci li̱w nɛn, nɛy tin ti di̱t kɛnɛ tin tiɛɛn. Cuŋ kɛ nhiam kɔam kuäärä kä ca buɔ̱ŋni li̱i̱. Ca bok dɔ̱diɛn mi la bok tëëkɛ lɛ bɛ. Kä cua nɛy tin ci li̱w luk ce̱tkɛ lɛtkiɛn tëë ca gɔ̱a̱r. Kä cu bar nɛy tin ci li̱w rɛy thop. Kä cu lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l jɔɔni nɛy tin ci li̱w rɛydiɛn thop. Kä ca kɛn diaal luk kɛ kui̱ kä tëë ci kɛn. Bɛ̈th 14. Kɛ nɔ cua lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l jɔɔni, cua lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l jɔɔni yor bar mac, jɛn bar mac mëë lia̱a̱. Kä ram mi ka̱n ciötdɛ jek ca gɔ̱r rɛy bok tëëkɛ. Ca jɛ yor bar mac. Gua̱a̱th ni kɔn nhiam luɔ̱k Kuɔth a wa tëëkɛ ti bi tuɔɔk. Kuoth bɛ tin diaal tin ti cak. Gua̱a̱th in jɔak. Bɛ kɛ nööŋ nhiamdɛ kɛ diaal. Tin ti kui̱ kuan jiäkni, mɛni tin ti kui̱dɛ. Bɛ kɛn diaal cɔl ni kɛ ciötkiɛn bikɛ rɔ guic nhiamdɛ. Tin ti kɛɛl kɛ jɛ, kɛn tin ti kɛɛl kɛ kuan. A wa bi tin ka̱n kɛn tin ci rɔ̱diɛn rialikä bi luŋni kɔr gua̱n jiäkni kɛnɛ pɛlɛ. Bikɛ tin diaal in cit kɛn kɛ la̱r i̱ tëëkädiɛn kɛɛliw bi kɛn kɛ nɛn. Bi kɛn kɛ nɛn nɛ mɛn ɛ gua̱a̱th tëë jiɛn kɛ thi̱n nɛ bikɛ ciɛc rɛy duɔ̱ɔ̱p thukä. Wä rɛy duɔ̱ɔ̱p in ca lo̱k, duɔ̱ɔ̱p in ci rɔ lot. Ca gɔ̱r ɛ thuk Kuɔth ti gɔw i̱ ŋäcdiɛn ɛ kɛn ŋɔaani diaal ɛ tɔ̱ ɛ ko̱k kɛn diaal. Bä kɛ jakä wä bikɛ mualkiɛn yap piny. Mual diaal bikɛ rɔ yap piny. Nhiamdɛ. Ba jɛ liak kä ba jɛ lar ɛ Kuoth ɛ ji̱n tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ba jɛ lar ɛ Kuoth ɛ ji̱n tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ mi wa buɔ̱ŋni wä lëëp mɛni cɛrkiɛn. Ba kɛ lɛp kɛ wä bikɛ ŋuan diaal ɛ kɛn lar ɛ tëëkä mëë tëëkä thi̱n mëë dan rɔ do̱ bi kɛn kɛn. Kɛn kɛn ɛn. Do̱raar da̱ŋ rɛw tin tuɔɔk. Kɛn. Bi kɛn diaal tin ca kɛn. Jɛn ci kɔn liŋ kä bɛ̈th 1 kɛnɛ bɛ̈th 2 kä Mɛlɛki. Mɛlɛki ciök 1, ciök 4 bɛ̈th 1 jɛn i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ cäŋ bi. Cäŋ in bi nɛy diaal waŋ ce̱tkɛ gua̱th, ce̱tkɛ mac kiɛ ce̱tkɛ gua̱th pa̱t yiëëthä. Nɛy tin ji̱ liakä mɛn bikɛ waŋ kä jɛ, nɛy tin ji̱ nyuɔɔni bikɛ waŋ, bikɛ ci ni kɛŋɛ. Cäŋ ɛmɔ bɛ ben. Bikɛ waŋ lar Kuäär ni Kuoth ɛn ɣöö thilɛ mi bɛ pɛl kä kɛ. Kɛnɛ ni kä mi̱i̱kiɛn ɛ wä ni kä tuɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛn do̱raar in kɛɛl in ci kɔn a liŋ. Ɣöö thilɛ ɣöö bi raan li̱w rɛy tëëkɛ ɛ la do̱raar. Thilɛ ɣöö bɛ tëk rɛy maac ɛ la do̱raar mɛn ka̱n kɔr kä thuk. Mɛn ci ruac Kuɔth ɛ lar jɛ nɛmɛ. Do̱raar kɛɛl a ɣöö kɛn tin diaal ni ka̱n Kuäär ni Yecu nhɔk, tin ka̱n riɛmdɛ min ci lo̱ny ŋɛth, tin ka̱n riɛt kɛ rɔ dueer jek. Bikɛ riaw ɛ la do̱raar. Bikɛ riaw mɛn cɛŋ kɛɛl. Thil ram mi ŋut kɛ thiek kɛ. Bikɛ waŋ cɛ ni kɛ min la jath la pɛtɛ. Ɛ bɛ waŋ ɛ la ŋɛth. Nɛmɛ kui̱ kɛɛl. Do̱raar rɛwdɛ ɛ min ca gɔ̱r kä bɛ̈th 2 i̱ duŋni ɣöö yɛn tin luɔth kɛ Kuoth. Bi yɛn diaal tin luɔth kɛ Kuoth. Yɛn diaal luäk kɛ Kuoth ɛ wa bia rɔ̱dun yuɔ̱ɔ̱r. Kä bia buay ɛ pak. Ci ni kɛ cäŋ mi buay lɛp. Bia pual pua̱ny jek piny gɔɔkɛ. Kä yɛn bia wä nhiam kä bia pi̱i̱th ci ni kɛ kɔaal. Ti te rɛy kal. A gɔr a gɔr a lɔŋ kä thok di̱t ni mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bia pi̱i̱th ci ni kɛ kɔaal ti te rɛy kal. Kä guurun ti bal dhɔr kɛl wa ba ji̱ nyuɔn ba jiɛc li̱th. Mɛn ji̱ kɔn kuɛn wän kɛ nyuɔn. Kɛ kɛn cikɛ rɔ lat Cɛytan ci kɛn liŋ. Bi kɛn nyɔk mi liŋ kɛn mi kua kɛ jiɛc. Bikɛ ko̱r bi kɛn tuɔk ɣöö gak kɛn ɛ nyɔk kɛ kuäär ni Kuoth kɛn ɛ nɛɛkɛ tin cɛ lɛy. Thilɛ mi ci rɔ gɛr kɛ kɛ. Duundɛ ba kɛn diaal ba kɛ däk min ca gɔr kɛ Nyuuth cio̱k 22 bɛ 5 wä bɛ 9. Nyuuth cio̱k 22 bɛ 5 wä kɛ bɛ 9diɛn ca lar nɛnɛ. Kɛn dɔ̱ nɛn tin kɔ̱kiɛn nyɔk tik amäni mëë ci run ti ba dhɔr kɛɛl thuɔ̱k mɛmɛ. Ɛ jɛn jɔl jiɛc na li. Tɛth lɔac kɛ nɛy, tɛth lɔac kɛnɛ buɔth mi di̱i̱t kɛ nɛy tin te rɛy nɛɛni tin ca rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam. Kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱tɔ̱ thilɛ lia̱a̱ rɛw rɛ luaŋ kɛ. Bikɛ a bo̱o̱th pal Kuɔth kɛnɛ Kritho kä bikɛ ruec kɛ jɛ kɛɛl kɛ run ti ba dhɔr kɛɛl. Kä mi run ti ba dhɔr kɛɛl thuɔ̱k ba Cɛytan luny yieenɛ kä bɛ ben. Kɛ ɣöö bɛ döör ben mɛt tin te päŋ i̱ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan ala ji̱ Gɔk kɛnɛ ji̱ Mɛgɔk. Kɛ ɣöö bɛ kɛ dol kɛ kui̱ köör kä ce̱t pɛkdiɛn kɛ liet baar. Kä cukɛ ja̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di̱i̱t ɛmɛ. Kä cukɛ wec nɛn tin ci Kuoth kɛ lɛy. Kɛnɛ rɛy wec kɛnɛ wec in nhɔk kul piny. Kä cu mac ben piny nhial kä Kuoth kä cuɛ kɛ waŋ. Nɛmɛ jɛ ruac in go̱o̱r kɔ liɛŋdɛ kɛn bun naŋ rɛw diaal bikɛ cuɔ̱ŋ nhiam Kuoth. Murun i̱ ba dhɔr kɛl i̱ thuɔ̱k ba Cɛytan ba lony lony Cɛytan ɛ wä ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba nyɔk ɛ muc tik kɛ jiɛc nɛn tin ci li̱w jiɛc di̱n. Ba nɛy diaal in ya cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin ci rɔ̱diɛn riet kɔr gua̱n jiäkni tëë te piny. Ba jiɛc li̱th kɛ diaal. Ba jiɛc li̱th kɛ diaal. Aŋot ɛ kɛn kɛ da̱k ni jek kɛ kɛn mac ni ben piny nhial. Bikɛ luk ɛmɔ luk jɔk kɛn cu jek ba buɔ̱ŋ ni lëëp kä bi nɛy diaal bi kɛn te ni kɛn kɛ lath. Bi kɛn kɛ nɛn bikɛ lɛt kiɛn lɛt kɛn rɛy tëëk kɛn diaal bi kɛn kɛ nɛn lo̱kdiɛn kɛ nhök Kuɔth kɛn lo̱kdiɛn kɛ jɔw yieekä mëë cɔl. Bi kɛn diaal luk cuŋä Kuɔth nhɔk kä bikɛ malkiɛn yath piny nhiamdɛ. Mɛn ca gɔ̱r kä Nyuuth cio̱kä 22 bɛth 11 kɛnɛ bɛth 13. Ca lar kä cua kɔm kuäärä mi bo̱r mi di̱i̱t kɛnɛ ram in nyuur thi̱n nɛn kä cu piny kɛnɛ nhial rɔ bar nhial. Kä cua thil gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn kä cua nɛy tin ci li̱w nɛn nɛy tin di̱t kɛnɛ tin tuaani cuŋ kɛ nhiam kuam kuäärä kä ca buɔ̱ŋ ni lëëp ca bok dɔ̱diɛn la bok tɛkɛ. Kä cua nɛy tin ci li̱w luk ce̱tkɛ lɛtkiɛn tëë ca gɔ̱a̱r tëë bok. Cu bar nɛy tin ci li̱w rɛydiɛn thöp kä cu lia̱a̱ kɛnɛ ro̱l Jɔ̱ɔ̱n nɛy tin ci li̱w rɛydiɛn thöp kä cua kɛn diaal luk kɛ kui̱ kä tëë ci kɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn in bi rɔɔdɛ dhil lat ka Ithaya cio̱k 45 bɛth 23. Ŋot rɔ dee kɔn mɛn dɔŋ dee wee mɛn bi tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt. Ba kɔn lat mɛn bi tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɔ. Cio̱k ɛ 45 bɛth 23. Mɛn ca lat thi̱n. Ca lat ni wä nɛnɛ ɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔ yac ɛn cɛ ruac mi thuɔ̱k lat. Ruac mi ca bi nyɔk bi muaal diaal kä guŋ nhiam. Kä bi lëëp diaal yac. Thuɔ̱k mi ce̱tkɛ nɔ. Pilipay cio̱k 2 bɛth 10. Ŋot ɛ lɛt ɛ jɛ kɔn min tuɔɔk tɛmɛ kä bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in te nhiam. Ji̱ Pilipay cio̱k 2 bɛth 10. Mɛn ca lat kɔn thi̱n. Ca lar ɣöö kɛ ciöt Yecu bi muaal diaal rɔ guŋ. Nɛy diaal tin te nhial kɛnɛ piny kɛ piny mɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ca luk tuɔɔkɔ mɛn luɔk kɛ kɛ gua̱a̱th in jɔk ɛ kɛn luk ɛ kɛn macdiɛn i̱ ben piny wi̱i̱diɛn. Bi kɛn diaal ɛ nɛn ɣöö Kuoth puɔ̱ɔ̱rä mi la Kuoth in cäŋ nhial mi la cɛɛk kä ŋɔaani diaal lukdɛ cuɔ. Kä ɣöö dee tekni kɛn la do̱raari rɛy maac mi jiääk. Wa bikɛ waŋ kɛn min jalat kɔn kä Mika. Cin kɛ min la jɛn la kɛn waŋ. Cikɛ mi te rɛy duecä mi do̱raar cin min la ta̱n al. Ɣöö cuc kɛn kɛ lia̱a̱ rɛwdɛ la do̱raar. Lia̱a̱ mi thil jiɛc li̱th mi dɔ̱diɛn. Nɛmɛ lɛ do̱ ciëth. Mɛn ca lat kä Nyuuth cio̱k 24, ɛ jɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ŋa̱c, dee kɔn liŋ i̱ ci Kuoth ɛ lat. Nyuuth cio̱k 24diɛn kɛnɛ 25diɛn. Ci kɔn kuɛn ni̱n kä jɛn ci kɔn liŋ. Ɣöö Kuoth cɛ lar i̱ nɛnɛ, kɛn a cual lia̱a̱ kɛn ro̱l Jɔ̱ɔ̱n yuɔr bar maac, jɛn bar maac mɛ ɛ lia̱a̱ rɛw. Kä ram mi ka̱n ciöt ɛ jek ɛ ca gɔ̱r rɛy bɔk tëëkɛ ca jɛ yuɔr bar maac. Mɛn lat kɛ ŋuamɛ bɛ waaŋ, ce̱t mi la jiath la waŋ. Ci ɣöö bɛ te rɛy bar maac ɛ la do̱raar mi ci li̱w kä ca ji̱. Jiɛc li̱th jɛn gua̱a̱th in ca nyuɔth thi̱n kä ruaadɛ, ba na jiɛc kä ba na luk. Nɛmɛ bä ci dit lat, ci dit lat kä cio̱k 37. Dit cio̱k 37 ku la 22diɛn. Ruac in ca kuɛn thi̱n gua̱a̱mɛ ca lat nɛn. Ca lat ni ɣöö duundɛ ɣöö bi ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n li̱w. Kä ji̱ tɛ̈r Kuɔth Nhial ce̱tkɛ gɔɔydiɛn, ce̱t gɔɔydiɛn ni kɛ juaac juaar. Bikɛ thuuk kɛ yut. Ce̱t ni kɛ tol. Nɛn kɔn ɛn tɛm. Bi kɔn ɛ mat min ca lar kä Mɛlɛki cio̱k 4. Bikɛ waŋ ce̱t ni kɛ mi la juaac la kɛn waŋ. Ci ɣöö bikɛ te rɛy maac ɛ la do̱raar. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä ruac Kuɔth ɛ kɔn lat. Isaiah cio̱k 66:14. Ɛ dee bɛ kɔn kɛ ruac mi. Isaiah cio̱k in 66 ku la 14. Mɛn ca lat kɔn thi̱n gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Cɛ kɔrɛ ben gök ɛn ɣöö i̱ kɛn cikɛ li̱w. Ca rɔ bi nyɔk tek ɣöö tin ci li̱w i̱ yiëë kɛn rɔ bi jiɛc. Kä cikɛ gul dak, kä cikɛ guil kɛ dak, a ci kɛkdiɛn jakä thil ni kɛɛliw. Nɛmɛ jɛn thuɔ̱k. Lia̱a̱ kɛnɛ duer gua̱a̱thdiɛn cu thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th. Ɛ gua̱a̱th mi ba puɔc mer nyin kɔn diaal kä bi lo̱cdan cu tɛɛk kɛ do̱raar, kɛ tik in do̱raar kɛnɛ tik tɛth luɔt. Mɛn ca lat kɔn kä Nyuuth cio̱k 61, wɛla 4diɛn. Nyuuth cio̱k 61:4. Ca kɔn jiök ɣöö i̱ kä ba mer nyinkiɛn. Ca lar i̱ kä ba mer nyinkiɛn diaal poc. Kä bɛ cu thil lia̱a̱ kɛnɛ pa̱r kɛ wiɛɛ kɛ bɛc pua̱a̱ny kɛ ɣöö ci ŋɔaani tëë kɔn a liak tekɛ kuäär Kuoth. Nɛmɛ ɛ jɛn ilat kɛ kɔn kä cäŋ in dhieec. Do̱raar da̱ŋ rɛw ɛ lia̱a̱ mi bi ji̱ kɛ waŋ ɛ la do̱raar i̱ cakɛ bi nyɔk nin ci kɛn bi lɛ ŋuth thi̱n bikɛ ce̱tkɛ mɛn la juaac ɛ waŋ kä la jiɛn ɛ waŋ bikɛ luɔc ɛ la. Do̱raar rɛwdɛ ɛ tëk in do̱raar in ba ka̱m nɛy tin ci Kuäär ni Yecu nhɔk i̱ cikɛ riɛmdɛ ci kɛn ɛ ŋäth. Bikɛ cu te tɛth lɔaac mi do̱raar mi ci kɛn bi lɛ li̱w. Ci kɛn bi lɛ tekɛ juath kɛ puɔ̱ny duer, puɔ̱ny duer, puɔ̱nydɛ kɛnɛ lia̱a̱. Kɛ do̱ cakɛ bath ci kɛn lɛl ŋuth thi̱n. A liak wä kɛ Kuäär ni Kuoth kɛ ŋuan diaal in ci nyuɔth kɔn kɛ jɛn pal. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ go̱o̱r. Lɔcɛ tɛth Gua̱a̱r kɛ ŋäcda kɛ do̱raar da̱ŋ rɛw. Mɛn ci ruacdɛ jɛ lat thuɔ̱k mɛn ci. Luäŋ nɛy Gua̱a̱r kɛ ɣöö bi nɛy nɛmɛ ka̱n rɛy cɛri kɔ ala ŋa̱th. Mɛn ci la nhiamda mɛn bikɔ thöt kä bä kɛ ɣɔak nhiam. Gua̱a̱th ɛn ti rik ti ŋuan tuɔɔk tekɛ wan. Luäŋ nɛy ku diaal Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö bi kɛn gɔɔy in ci la nhiamdiɛn diaal Gua̱a̱r bi kɛn nɛn kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱cda. Bo̱th kɛ ba ji̱ guɔ̱r jɛn Gua̱a̱r mi lɔcɛ tɛth ɣöö ti kɛn ɛ juɔk kɛɛliw cu Yecu Kuäär ni. Amen. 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 Thank you so much. Wonderful lesson. Jɛn canɛ liŋ ɔ do̱raar da̱ŋ rɛw. Lia̱a̱n thil pek. Kɛnɛ jɛn tëk in do̱raar in banɛ jek. Mi ci kɔn mɛk ni the right way.